الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya social mediar imandar muttaki cóksiyot ól, esposto hotá honoré fosóndo gorí, fam bábe biyagúnottú zani rakóno dorhar, buzóno dorhar. Búl óile biyagúne añáre luthái di fare fán, golot solot óile. Bicécoto bábe aijja akorcón gorír, yá hétab gorír, ARSAr mumin muttaki hozorot ól zará janbaz sipahasalar, Rohingya millotor mozlum zatir fókor. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala zaráre basi basi kobul goijjé. Endilla mokbul cóksiyot ól zará asó, onorá ze zordar mehénot gorór, onorár cúkuriya, Allah pakor bicéc cúkuriya, alhamdulillah. Tobe mehénotor arókkini calu goró. Mukáimottún zedún fuasá ya ulama ól, taleb, tulaba, taleban, hozorot ól zará foraleká gorér, madarese diniyat ya iskulot, endilla ar ulama sóho, mastor sóho kissú lekáfora asé nái, am pablik. Etti basi basi tamam hozorot ól no, basi basi zunor bútore dindariyot asé, forhézgari asé, tokuwa ektiyar goijjé, Allar hóuf o hóciyot, Allah pakor dhor, endilla zarár bútore asé, endilla bái bondú zará asé, taráre onorá nizor hañsé ano. To bái do bái, aste aste goríyore onorár ze alhamdulillah ehón ze mozbut ek kuwot, ek cókti, Allar fozole, Allah pakor gaibi modot ar nosrotor maiddome alhamdulillah, e cókti iánore aró beci mozbut goríbolla mozbut sáñti ólor dorhar. To aijja moidanor moidde alhamdulillah zedún báiyain asón añárar fókor. To din bodin ziníc iánore aró beci mozbut gorá foribó. To ziníc ián mozbut óibolla manúiccún forhézgar edde imandar muttaki ówa foribó. Allar hóuf o hóciyot, Allar dhor loi ham goré de, Allar rezamondi hásil goríbolla ham goré de, endilla manúic ólore onorá tuwai tuwai, basi basi, uggúa manúicor fisé 1 din, 2 din, 5 din, 10 din, 1 mac, 5 mac mehénot gorí gorí endilla manúic nojowan ólore basi basi ere onorá tonzimor moidde add goró. Am bábe, dhalao bábe noó. Illa mukhlis kina ziníc iánor age forikká nirikká goró. Hulus ar ekhlas asé kina, duniyawi honó goros nái de, endilla cóksiyot ól, ulama ólore onorá hañsé ano. Beci salak manúic, oti salak, somossá. Allar hóuf asé de endilla, Allar dhor asé de endilla, ahératot zuabdehi asé de endilla, Allar muúntu zaiyóre zuabdehi gorá foribó de endilla, zarár bútore endilla Allar dhor asé, e Allar dhor ola, tokuwa forhézgar ola manúic zun asé, unore apno. To elóm nur ziníc, Allah cahe manúic zette tokuwar forhézgarire apna, tokuwa forhézgari obolombon goré, rasta ektiyar goré, Allah subhanahu wa taala taráre gaibi bábe elme laduni házana diyére nowaza goré. Etolla endilla tokuwa forhézgarire zará beci apnai, endilla bái bondú ólore onorá sai saiyóre tonzimor moidde add gorí zaga zaga fit gorí do. Kiyónki manúic no tulile tonzim mozbut no táibo. Tonzim mozbut no, tokuwa forhézgar ola manúicor tonzim mozbut no táile zati mozbut no táibo. Zati mozbut táibolla endilla motobor bái bondú ólore tuwai tuwaiyóre, uggúa manúic bála manúic honó zagat hóbor faiyó de óile, ibar acar acoron, sola fira, lenden, amanotdari, diyanotdari, Allar hóuf o hóciyot, tamamotore ziníc ín biyaginore saiyóre manúic ibare, iballa zodi bohudin mehénot gorá foilleyó, 6 mac 1 bosór mehénot gorá foilleyó, endilla uggúa manúicore átot fot dóri aniyóre onorá tonzimor moidde zuro. Bái ól, bondú ól. Tóile am bábe, dhalao bábe manúicore tonzimot zuron yián bahaduri no. Basa basa manúic zunor bútore Allar hóuf o hóciyot asé, knowledge power Allah cahe Allah dan goríbo, tobe tokuwa forhézgarire zará beci apnaiye endilla manúic zonore tuwai tuwaiyóre onorá tonzimot add gorí, tonzimor rul tortibore aró beci mozbut goró, ar endilla anewala nosololla faida fán, millote Rohingyar ze ekkán acá, tomonna, háb asé, cópno asé, yían fura ófan. Ar onoráo ze Allar hañsé zaiyére borabor sorabor onorár mehénotot honó gafiloti no asíl de, yíanor zuabdehi gorí farafán tamam báiyain de mehénotoré calu goríba buli acá gorír. Ar onoráttu alhamdulillah ze kuwot ar cókti ARSA tonzimor moidde Allah pakor bicéc gaibi dan, alhamdulillah, yían nissondehe Allar fozol óiye, alhamdulillah, Allah pakor bicéc doya ar meherbani óiye. Te endilla aró beci kuwotore zomaiyóre onora ham goró. Manúicoré dahón dorhar nái, insánor bába dorhar nái. Allar hañsé mokbul óiye ki nái, yían óilde asól. Allar hañsé mokbul óiye ki nái, añár mehénot Allar hañsé kobul ór ki nái, yían óilde asól. Manúicor bába dorhar nái, honó manúicoré daháibolla honó ham gorón dorhar nái. Direct Allattún ujurot hásil loibolla onorár mehénotoré onora aró beci zurse goró. Allah subhanahu wa taala añára onorár ei nek mehénot zodi ódde óite gile, to mozlum zatir ek dorod ar muhábbot loiyóre, buk bára dorod dil furaiya muhábbot loiyóre, nissartho bábe hamoré gorí za. Ek to alcíyo nái, alhamdulillah, ar ek to lalcíyo nái. Insán ibáre biyagune dam diba, gurutto diba. Somosto Ruáingga zara asó, ar bála bura ze honó zinis ibár loi share goríba. Manúic amanotdar, tar fuañr fuañr, alhamdulillah, mozlum zatilla beci nissartho bábe mehénot gorí za de ére bútore. Ei hísabe yíantu 7 minit 12 sekend. To honikire no dhorai, hóuf no gorí, ze millote Ruáinggar ek hédmot iba direct ya indirect zebábe fare ibar toufik mot iba mehénot gorí zar. Tamam báiyain ibare zeddur faro support diba. Support don mani ekkán hemayot, ador, doya, muhabbot, izzot, ehteram. Yián gorí zaiba bái Mahbubul Alom Minarore. To iba honikella adawoti ducmoni no raké. Bicécoto bábe hók nahók héyal goríyore millotor moiddé kissú hotá tulí dóre. To manúic motamuti bábe, motamuti mani ki, cóte cót ba 99, cóte cót honó zinis no, ze honó zinis 99. Ar insánor to ene só hotá táke, insánor bútore kissú bocóriyot táke. To er foreyó illa manúic millotolla háre, mozlum zatilla beci mehénot gore. Ei hísabe tamam bái, bái Mahbubul Alom Minar sáfore onora follow goríba, like goríba, comment goríba, share goríba, ibar hotá fúniba, ar bála bura ibar loi share goríyore zaniba ze honó zinis. Acá gorí onorare héda duhá no goríbo. Ar zana mote, kiyónki añára beci manúic loiyore live ot mici de asé. Ere bútore bái Mahbubul Alom Minar loiyore ar dirgho dinor somporko, ek din dui din no, bohú dinor somporko. Añárar somporko beci furana. Kintu millote Ruáinggar acá gorí duhá no de, no dibo. Kiyónki añí ontoto social mediat mati, tobe añára honikire duhá héda goijjí de nái. Añára hotá social mediat hoitto, to héda duhá goijjí de noile dahái diba. Insán bocor hísabe zodi honó ekkán búl óiye de óile kóma saite deri no goijjó. Hotá no buzó, kiyónki duniyaত nuwa asílam, aiccí no táikkum, zaiyum, beci din honó basibar nái ere. Añárar beggún mori zaiyum. Tóile sutorang duniya yíanor moidde ze zendilla faro endilla amale sólehat goro, tar fuañre fuañre bái Mahbubul Alom Minarore onora izzot goríba, ehteram goríba, kodor goríba. Tamam Ruáingga bái bondú ókkole, acá gorí onorare héda duhá no goríbo, incáallah, summa incáallah. Ar tojruba mote héda duhá no goríbo. To Allah subhanahu wa taala ibare zeno nek hayat dan gore, ar ibar tamamotore zoruriyatore zeno Allah pak fura gorí de, ar tar fuañre fuañre mozlum zatir mehénotor moidde zate mout foijjonto lagiyore, hoóñri dóriyore ham gorí fare fán, Allah pak ibare toufik douk. Ar iballa nek hayatolla dua gorir, onoró ibar nek hayatolla dua goríba, ar izzot ehteram goríba, ze honó coksiyot, ze honó insánore. Manúicore zoto beci ador, doya, muhábbot goríba, manúic iba toto tuáñr hañsé aibó. Manúicore dhekka mutki maronor saite ador, doya, ehteramé pec zaile manúic luthi aiyé. In dirgho dinor tojrubattún aste aste añárattún kissú zinis beca beci no zaintam de zinis zanor. Tolla manúcor ehteram goron nan cíko, izzot goró, kodor goró, buk zata udi ducmoni hono bái, hono bái endilla rakon nan ucit no. Ar tar fuare fuare Rohingya millotor bútore jehetu manúic beci, ei hísabe ekkana geca-geci yó beci, eto beci no, hoito zonosongkha hom óileyo adawoti ducmoni ekkini beci táke swababik. Añí aijja ek motobor sangbadik, beci furana uggwá sangbadik, boyosko murubbi, ibar loi dirgokkon boiccí, bout hoton alap alochona óiye, er bútore kissú hotá uçí aiccé ze Mog cacito decor manúic Rohingya. Toi ibar to bout zinis tojruba kari hísabe bout hotábatta fusár gorí, kiyónki beci boro boro Rohingyar boro boro murubbir loi somporko asíl de uggwá manúic, furana sangbadik. To ar facóborti manúic ó bála, illa macállah, ar loi ekkán nizor mani baf sasar moto ekkán somporko, dirgodinor somporko yó. Te endilla uggwá bura murubbir loi bout hotá óiye, er bútore zinis yián faki ze millote Rohingyar bútore ekkán ze bukz adawoti hás gorí, yián óilde Mog cacito dirgodin dóri Mog Buddhistor caconot tarar lalon falon, sanskriti, ziyánor harone swababik endilla kissú zazamela Rohingyar bútore tákibo. To zinis ín aste aste duniyabi tamamotor kalcar ya cikka dikka ín zette manúicor bútore aibo, tohón knowledge power bariyóre manúic aste aste luthi aibo. Tobe añára onora ze somosto báiyain somojdar, akole elome mutamuti nomaza, onorattún endilla aste aste manúicore buzon beci dorhar. Tar fuare fuare bukz adawoti ducmonittún zeddur fari añára onora forhez goron nan beci dorhari buzir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.